Bokajan Police Station ang kang patumi phai kuni ni phai ingkora trogar ni ani kang sampor phai pho apor malom Amrajan National Highway thongke prasirkep atowar pialong ahir ingtangrak pen Scooty pen Bolero pick up kachetong ajok inuda pran kedam banghini arenga hu ke sobirta longpon birda ke long donating ke ihum Scooty talbali jananat pen kewang bom Scooty bearing registration number AS01FS 0161 lapen ihum Bolero pick up bearing registration number AS03CC0486 Scooty Quebec abang wrong side anat men kisoi jet ajoksi kachetong long puta ke thekdun long atum pen thampon sonsi ahir ingtangrak pen Scooty pen Bolero kachetong ajok Scooty Quebec abang adimalong amat apran damjuilo lapen banghinia renga hu sonanglo Bolero pick up along Quebec abang asoy kimi chu NC kajui lapen apran ke damjuya bang amen Sole Singh Artaningkan Thongkep Lakhai si Lokhinagar Uriam Khat Golakhat District Asorpusi Pangthekpon Tong Sekot pen Bokajan Police atum birtalong si Adimak long along anpali dun pen kedo anasai chepari dengpon lapen tibok het Bokajan CH Sialong ponlo sita aphi Dimapuran si pon thulo pusi birta ripdun long Bokajan Benananterang Karbing Long Live